Bakunzi ba Sunlook TV, turabamukiye, turabakunda cyane. Kuri uyu munsi uri hejuru twashitse gutembera kugira ngo turabe amwe mu mateka yaranzwe n'umukuru w'igihugu twabuze dutanka, nyene icubahiro Petero Nkuru Nziza. Twatembereye, twabonye urwaruka rwinshi aho bari bashatse kutubwira amateka yiwe. Reka twumvirize uyu mwene wacu icyo atubwira azi kuri Petero Nkuru Nziza. Perezida yarubatse amashuri, atubakira na biro bijejwe nka présidence. Yaratwubakiye amavuriro, amashure, ababyeyi bari baruka ku buntu. Yarazanye iterambere ryo gukora ibikorwa rusange, abanyagihugu benshi ntibitaye ibikorwa rusange. Yaratejeje imbere igihugu cyacu cy'u Burundi. Urya yari umuntu w'umugabo. Cya kabiri nomushimira nuko yiyegereza abenegihugu. Kanatsinda aratubera umugabo, ku umugabo w'intwari ku mashengero. Twararirimbye twamenyekana kubwiwe. Abana bavugwa ku buntu. N'ubu naho yigiriye turacamwibuka ku byo yagiye aratubwira byose, no kugwaruka yaragiye arahanura agakega, karahanura urwaruka ku nkumi n'imisore, gushika n'ubu abarigendeye baracaryubahiriza. Akajambo kamwe wabwira urundi rwaruka rwo kurakurikirana Sunlook TV kugira ngo bakomeze guca mu kirenge caho nyakwigendera aciye. Yeah, urwaruka ukuntu norubwira rero, norubwira ati bimuraba ibintu inzira y'umugabo ingene aba yarakoze kugira natwe tugendere mu kirenge ciwe mu gukora ivyiza nk'ivyo yakoze.